Dyma ni y foment fawr gyda'r Beltex, y bencampwriaeth. Malcolm, dricha'r dorf sydd o amgylch yn gwylio'r cyfan, mae'n gyffroes yma. Pawb wedi bod yn disgwyl i'r foment hyn ddar, wel, bore yma mwy na thebyg. Dau Beltex anhygol. Ali Jackson o'r Alban, a wedyn y Tippets o Lodge Farm ymwythig. Pa un, Malcolm? Falle byddai'r rhaid I fi yn bersonol I fynd am y ddafad. Mae'n cario cig rei trwyddo, cwarter I ôl, gwych iddi, dyfnder, lled, a mae'n smart. Mae popeth da I. Mae hyd dychryn na am Beltex, mae hyd dychryn na. Mae'n tynnu ligad I. Pa mae rhywbeth yn tynnu ligad I, mae fel sed I wneud y feddwl di lan mewn ffordd. A dyma chi arddangoswyr, Paul a Christine Williams. Oedd Christine yn beirniadu'r pencampwriaeth y bif, fel o'n i'n gweud yn gynharach, yn dyfe, wedi ennill Texel Glas a nawr fan hyn yn agos iawn i'r brig eto. A dwi'n mynd tynnu dim byd wrth yr hwrdd, cofio, falle do fe geithi. Ond I fi yn bersonol, mae'r ddafad yn tynnu ligad I. Mae wedi cael ei throi allan yn wych. A mae'n ddafad smart, a fel o ti'n gweud, mae'r hyd gyda ti lled a dyfnder. Ond dyw'r Albanwyr ddim yn glawr yn ar chwarae bach, ydyn nhw? Na, mae nhw'n frydwyr, mae nhw'n ffidwyr i'w chwarae, mae nhw'n gwybod fel mae troi yn nifel mas. Mae nhw'n dod yn ail agos i'r Cymru yn nhw. Regli. Ond mae rhaid I ni I weid hynny, oes e? Ond drychan yn awr, mae nhw'n edrych yn smart. Y ddau ohonyn nhw, yr ddafad a'r hen hwrdd. Mae'r beirniad yn meddwl yn ddwy snawr yn y fe. Mae'r ddafad ddim yn aros yn deud I. Ni ddim yn hoffi fod yn ei sgidiau fe ar hyn o bryd, ond... A mae'r arddangoswyr siwr o fod, I calonau nhw'n I gyddyger yn y bryd. Chwysu peintiau. A gweddio un bryd. A gos rhywbeth, mae'r gres wedi poethi yma hefyd gyda'r diwrnod wrth bod yn mynd yn ei flan. Hwnna ddim yn helpu, ond mae'r ddau arddangoswr ar hyn o bryd yn trial I gorau glas. Achos mae'n meddwl gymaint yn dweud? Wel, ti'n bod, pinnacle y diwrnod iddyn nhw. A pwy well sioe na honni ennill. Mae'n... A sioe o'r enw byd. Sim dowt i biti ni. A ti'n bod, mae bobl yn bridio ac yn magu ar gyfer y sioe hyn. Hon yw dy ffenest siop ti. A os allu di ennill hon, wel, ti'n bod, mae'n rhoi tipyn o hwb I ti. Dyw'r ddafad ddim yn aros yn llonydd, ydw i'n ac yn daclus chwaith. Ond sy'n un mynd i'w lyco sefyll yn llonydd, oes e? Na, achos mae gorfod y waith yn ei wneud. Chi ddynio, chi listio lawr a watcho pethau mewn mlaen. A mae'n smart, mi. Ydy, coddi'n edrych nawr. Mae'n dangos I hunan. Mae'n sefyll nawr. Mae'n dangos I hunan. Ydy, a hwnna o'r eiliad, tyngedfennol hefyd dyn ni'n meddwl. A beirniad yn edrych ar... Yr hen wrdd i'r Alban! Wel, am gystadleuaeth. Gwych. Ali Jackson o'r Alban yn ennill pencampwriaeth y Beltex. Ragorol glei. A nawr dwi'n siarad ar mab. Congratulations to you. Cheers, thank you. It must be a tremendous honour coming down here to the Welsh show and winning. Yeah, no, it's what dreams are made of, I suppose, isn't it? What's so special about the Welsh show to compare with the Scottish? Just the atmosphere. You know, the quality stock down here is good as well. Gets better every year. No, just shock a bit, to be honest. Well, tremendous. Fantastic, you. Cheers. Well done. Llongyfarchiadau. Sorry. Dyma ni te.